détendu, très relaxé. C'est qui son chum? Avance comme ça en vrai. D'accord. Au compte de 3, vous renflerez plus jamais de votre vie. Au compte de 3, vous allez arrêter de ronfler pour le restant de vos jours. 1, 2, 3, fin. Très très bien, très détendu et très relaxé. Oh, c'est oui. On s'en va. 1, 2, 3. Le dos vient droit sur votre chaise. Au compte de 3, tout le monde, vous allez prendre un violent choc électrique sur votre chaise. 1, 2, 3. Hey! Comment? C'est pas une bonne emprise de courant. OK, tout le monde court devient la normale. Les deux mains sur les cuisses, on se rassoit sur notre chaise. Au compte de 3, tout le monde. Il va y avoir un chalumeau en dessous de vos chaises, ça va vous brûler les fesses. 1, 2 et 3. Ça chauffe, ça chauffe, ça brûle, ça brûle. Changez de chaise, vous vous êtes trompé.